dear future generations. I think I speak for the rest of us when I say, sorry. Le cúpla céad bliain anuas, tá tionsclaíocht an domhain ag éirí níos láidre agus níos láidre. An tionchar atá aige seo ná athrú aeráide. Ach céard is athrú aeráide ann? Go bunúsach, le níos mó daoine ina gcónaí ar an domhan seo sa lá atá inniu ann, le níos mó monarchana agus níos mó carrannaí ar na bóithrí, táimid ag cruthú i bhfad níos mó dé-ocsaíd carbóin. Cruthaíonn dé-ocsaíd carbóin teas, ach níl an teas seo ag éalú ón t-atmaisféar. Tionchar amháin d'athrú aeráide ná dóiteáin foraoise, rud atá le feiceáil sna Stáit Aontaithe Meiriceá agus san Astráil mar shampla. Mar gheall ar an teas, tá an t-adhmad ag éirí níos teo agus tá siad ag éirí lasta agus téann siad trí thine. Rud uafásach atá ag cur leis an athrú aeráide ná dífhoraoisiú. Tá sé seo ag tarlú go forleathan san Amasóin i Meiriceá Theas. Mar gheall go bhfuil comhlachtaí móra ag iarraidh adhmad a fháil nach bhfuil costasach, téann siad isteach agus goideann siad an t-adhmad ó na foraoisí. Súnn crainnte dé-ocsaíd carbóin suas agus cuireann siad amach ocsaigin. Gan é seo, tá i bhfad níos mó dé-ocsaíd carbóin ag dul isteach san atmaisféar ag cur leis an bhfadhb. Ar ndóigh, mar gheall go bhfuil an domhan ag éirí níos teo, tá oighear an domhain ag leá go sciobthaí. Cuireann sé seo muintir an domhain i gcontúirt ollmhór. Is minic atá tíortha faoi leibhéal an uisce, cosúil leis an Ísiltír san Eoraip. Má ardaíonn leibhéal na farraigí, seans maith go mbeidh an Ísiltír faoin bhfarraige gan mhoill. An píosa bán atá ar an scáileán ná sean-oighear an domhain, nó oighear atá níos sine ná 9 mbliana d'aois. Feicfidh tú go bhfuil sé ag ísliú bliain i ndiaidh bliana. Leis seo, ní hamháin go bhfuil muid ag cur pobail i mbaol, cosúil le muintir na hÍsiltíre, ach tá muid ag scriosadh seana-phobail agus seana-traidisiúin na ndaoine atá ina gcónaí i gCeanada agus sa Ghraonlainn, mar shampla. Theip ar an leictreachas, theip ar an gcóras uisce, cuireadh drochbhail ar dhíonta tí, go háirid in iarthar Phort Láirge, siar as Rinn Ó gCuanach. Tamaillín ó shin. Sa Trá Mhór níor thuig daoine dháiríre chomh fiáin is a bheadh sí go raibh an stoirm sa mullach orainn. Am lóin ba mheasa an doineann i bPort Láirge, ach roimhe sin bhí crainnte leagtha. Nuair a athraíonn an aeráid, níl muid in ann an aimsir a thomhas i gceart, agus is mar sin a tharlaíonns rudaí aisteacha in áiteanna aisteacha. Le déanaí, bhí spéirling againn in Éirinn, rud nach dtarlaíonn ariamh. Agus gála mór, ach is mór an mhaith nach bhfuil rabharta freisin ann le cur le cumhacht na dtonn. Tá mórchuid den chontae seo fágtha gan leictreachas. Tá áiteachaí go leor gan uisce reatha. Tá tithe fágtha gan díon. Mar bharr ar an mí-ádh atá déanta ag an réabadh, ní i bhfad uainn anseo a tharla an bás tubaisteach sin. Crann ag tíocht anuas ar charr. Tá scéin san áit. Agus gan fhios ag daoine cén bealach is fearr a ghoil, tharla go bhfuil an oiread sáinní ag crainnte tite go forleathan go bharr an choille. An uair dheireanach a tharla rud chomh uafásach seo in Éirinn ná sa bhliain 1839. Ach tá siad ag caint faoi stoirm cosúil le Ophelia cheana féin ag teacht go luath. Ach sa bhliain 2017 is féidir linn rud a dhéanamh faoi. Téigh abhaile agus féach timpeall an tí. Is cinnte go bhfuil stuif ann nach caithfidh tú a chur amach sa mbosca bruscair agus gur féidir leat a úsáid arís. Freisin, is féidir leat bruscar a chur isteach sa bhosca bruscair athchúrsála in ionad an gnáthbhosca bruscair. Is féidir linn an domhan a shábháil nuair nach bhfuil muid ag úsáid an oiread sin fuinnimh. Nuair a dhéanann tú athchúrsáil ar canna cóla, tá tú ag sábháil an oiread sin fuinnimh le haghaidh 4 uair a chloig don teilifís. Leis seo tá muid ag gearradh síos ar an tionsclaíocht agus ag sábháil an domhain píosa ar phíosa.